Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wa din wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullah. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sekali lagi kita bertemu dalam episod yang ke-49 siri kuliah kesihatan khazanah Islam. Maka kali ini pada minggu ini kita akan ambil satu lagi topik, yakni gabungan antara pengobatan tradisional Islam dengan pengobatan moden. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq wa min syarri kulli nafsin aw 'ainin. Allahumma 'afina fi abdanina, Allahumma 'afina fi asma'ina, Allahumma 'afina fi absarina wa tahhir qulubana. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana tamadun Islam ini begitu kaya dengan pembendaraan dan begitu juga tamadun pengobatan Islam. Sahabatku khazanah Islam, ketahuilah bahawa pengobatan secara holistik ada 4 macam pengobatan. Yang pertama sekali adalah gabungan antara Greco-Arabic, Yunani, China, India dan Mesir purba. Begitu juga gabungan antara Greek, Parsi ataupun Indian, Chinese medicine tadi. Dan yang ketiga adalah pengobatan Nabi SAW. Dan pada zaman akhir ini adalah gabungan kesemuanya dengan pengobatan moden tadi. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, ketahuilah bahawa Imam Al-Jauzi dalam kitabnya Tibbun Nabawi rahimahullah mengatakan al-maradu naw'an, maradul qalb wal maradul abdan. Kata Imam Ibn Jauzi rahimahullah, penyakit itu ada 2 macam. Penyakit hati dan penyakit jasmani. Adapun penyakit hati itu sendiri terbagi kepada 2. Pertama, penyakit syubhat yang disertai dengan keraguan-keraguan ataupun penyakit syahwat. Dan yang kedua, penyakit yang disebut di dalam Al-Quran berkaitan dengan penyakit jiwa. Dalam surah Baqarah ayat ke-10 Allah Subhanahu wa taala berfirman, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Di dalam hati-hati mereka ada penyakit, maka Allah tambahkan bagi mereka penyakit. Dan seterusnya, soalan, bilakah munculnya Tibbun Nabawi ataupun perubatan Nabi ataupun the prophetic medicine? Munculnya Tibbun Nabawi pada tahun 860 Masehi dan dibukukan pada tahun 861 Masehi. Pengobatan Nabi SAW menggabungkan semua ilmu-ilmu pengobatan termasuklah perubatan Greek, Parsi, Mesir, China dan begitu juga India. Turut mengembangkan Tibbun Nabawi, Syekh Ibn Sahal menulis 800 kitab, 800 buah kitab yang berkaitan dengan perubatan. Yang kedua, Syekh Hunain Ibn Ishaq mengarang 360 buah kitab yang berkaitan dengan ubat sakit mata. Yang ketiga, Syekh Abu Bakar Ar-Razi menulis khusus tentang penyakit kanak-kanak sebanyak 900 buah kitab. Itulah kehebatan pembendaharaan dan tamadun perubatan Islam. Maka dari itu kita lihat
bahawa penggabungan tamadun Islam pada abad yang ke-8 sudah wujud hospital yang pertama ditubuhkan telah meletakkan beberapa syarat zaman Abbasiyah dalam pemerintahan Harunur Rashid. Di antara syarat-syarat yang diletakkan adalah seorang doktor harus menghafaz Al-Quran ataupun sekurang-kurangnya memahami Al-Quran. Yang kedua, harus ulama yang membuat keputusan sama ada nak dioperasi, bedah, potong, atau seorang pesakit itu berhak untuk dioperasi. Yang ketiga, mereka yang hendak menjadi doktor, tabib, harus menjalani ujian kecekapan ataupun IQ test. Ketahuilah sahabat-sahabatku khazanah Islam, pengobatan dalam Islam adalah pendekatan yang menyeluruh. Rawatan penyakit menggunakan pendekatan yang menyeluruh melibatkan beberapa faktor. Yang pertama adalah fizikal, yang kedua rohani ataupun jiwa, yang ketiga adalah berkaitan dengan mental, yang keempat adalah berkaitan dengan emosi, dan yang kelima adalah yang berkaitan dengan sikap ataupun akhlak. Maka kita lihat seorang tabib haruslah mengambil pendekatan yang menyeluruh. Yakni bukanlah hanya secara fizikal sahaja, bahkan dari sudut kejiwaannya, dari sudut hatinya, dari sudut rohnya. Namun penentuan pengaruh spiritual seperti tekanan jiwa ataupun resah gelisah, rasa sedih ataupun anxiety ataupun gangguan makhluk-makhluk halus kadang-kala boleh mengakibatkan penyakit pada fizikal seseorang itu. Ketahuilah bahawa pengobatan Nabi SAW menurut Ibn Qayyim al-Jauzi ada 3 macam. Pertama, pengobatan dengan menggunakan obat-obat alamiah, yakni obat-obat tradisional yang terdapat Allah taburkan di atas muka bumi ribuan ratus herba-herba, racik-racik ataupun pucuk-pucuk daun, akar-akar dan sebagainya. Yang kedua adalah menggunakan obat-obat ilahiyah, yakni dengan ruqyah Al-Quran ataupun doa-doa, zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi SAW. Adapun yang ketiga adalah gabungan daripada kedua jenis pengobatan tersebut, yakni alamiah dan ilahiyah. Maka insya-Allah kami akan memaparkan ketiga jenis pengobatan tersebut langsung daripada Nabi SAW. Adapun obat yang dikatakan ilahiyah daripada Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Isra, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan kami turunkan dari Al-Quran itu suatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Imam Qatadah mengatakan apabila orang yang beriman mendengarnya, dia mendapat beri manfaat kepada jiwanya. Yakni apabila ia mendengar bacaan-bacaan Al-Quran, ia dapat memberi manfaat pada jiwanya untuk mendapatkan ketenangan. Dan obat-obat alamiah seperti obat sidir ataupun obat bidara Arab ataupun bidara laut, dan termasuklah habbatus sauda, minyak zaitun dan sebagainya. Dan dikatakan bahawa the prophetic medicine did not reject, mana pengobatan Nabi SAW tidak menolak medical teachings that were inherited mainly from the Greeks at the same time in Persian, India, Egypt, China and elsewhere. Bahawa pengajaran pengobatan yang telah diwarisi pada dasarnya adalah daripada pengobatan Greek dan pada masa yang sama pengobatan Parsi, India, Mesir Purba dan China.
Islam came into contact with the medical teachings of those civilizations and incorporated much from traditional. Ibn Qayyim Al-Jauzi dikatakan apabila Islam datang pada tepatnya di mana sesuai dengan ajaran pengobatan yang diwarisi daripada tamadun-tamadun yang digabungkan banyak dengan tradisi-tradisi daripada Parsi, Greek, India, Egypt ataupun Mesir Purba dan China. Dan dikatakan lagi Ibn Sina, among the main sources which were included in the statement was the traditional medicine Greek Islam ataupun Greco-Islamic medicine menurut Ibn Sina. Dan dikatakan bahawa Indian traditional medicine, which was known as Ayurvedic medicine, and the traditional medicine abstracted from the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, known as Tibbun Nabawi ataupun prophetic medicine menurut Ibn Sina. The prophetic medicine did not reject. Maknanya pengobatan Nabi tidak menolak pengobatan tamadun-tamadun lain. Dikatakan so scientific medicine is cited in support of teaching derived from religious sources. Maknanya pengobatan secara saintifik telah diriwayatkan bahawa ia sangat menyokong ajaran-ajaran yang datang daripada sumber-sumber agama. Sahabatku khazanah Islam, ketahuilah bahawa proses perubatan Nabi SAW menjalani beberapa proses. Yang pertama yang dikatakan ubat-ubat ilahiyah adalah daripada wahyu, Al-Quran dan Sunnah, kemudian diikuti dengan tajribah, mana pengalaman dengan adanya trial and error. Yang ketiga, musyahadah, penyaksian, witnessing, memerhatikan. Yang keempat, tadabbur ataupun dia panggil pengamatan ataupun analyze. Yang kelima, ta'ammul. Ta'ammul ini pengobatan berdasarkan pada ta'ammul pemerhatian ataupun reflection daripada gerak-geri manusia, daripada gerak-geri haiwan dan begitu juga tumbuh-tumbuhan. Yang keenam adalah pandangan pakar, experts. Experts opinion, seperti seorang doktor Arab Haris bin Kalada. Hatta Nabi SAW pun, kalau ada sekiranya di kalangan sahabat yang sakit, maka Nabi akan panggil Haris ibn Kalada dan dari Nabi SAW akan memberi adunan-adunan resepi herba-herba yang telah didapati. Jadi sumber-sumber ilmu bagi pengobatan Nabawi sudah mana kita lihat banyak mempunyai gabung-gabungan antara Parsi, Greek, China, India dan Mesir Purba. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, ketahuilah bahawa hospital pertama di dunia, the world's first hospital, the Muslims developed what would become the world's first hospital. They eventually constructed 34 of these hospitals throughout the empire. Pada zaman Abbasiyah, pada zaman Harunur Rashid dan kedua anaknya Ma'mun dan Amin. Al-Amin. These hospitals have different wards, from the treatment of various diseases, special quarters for the insane, outpatient department for treatment of minor injuries, and dispensaries, pharmacies, which provided virtually every kind of remedy then known. Menurut Kaf Ghazali dalam artikelnya 2007. Maka prinsip disepakati oleh para doktor.
Pertama, pencegahan dengan nutraceutical, maknanya obat-obat herba tradisional ataupun functional food tidak perlu menggunakan ubatan kimia ataupun drugs. Ini yang pertama menurut Ibn Qayyim Al-Jauzi. Yang kedua, namun jika setelah menggunakan makanan sihat ataupun makanan-makanan yang berfungsi herba ataupun nutraceutical masih tidak berkesan, barulah diikhtiarkan berjumpa dengan doktor pakar dan menggunakan aturan obat-obatannya. Seorang doktor, kata Ibn Qayyim Al-Jauzi, tidak seharusnya ghairah menggunakan obat ataupun dipanggil compound drugs. Kerana apabila obat itu tidak menemui penyakit, antara penyakit yang sesuai dengan tubuhnya, maka penggunaan obat itu tidak sesuai menurut Ibn Qayyim Al-Jauzi. Dan dikatakan mengikut sejarah pengobatan Islam yang berasal daripada ancient Arabic medicine, Persian and Mesopotamia. Dikatakan bahawa pada asalnya sebelum Islam, pre-Islamic Arabic medicine, yang mana gabungan daripada Al-Quran dan Hadis. Ini dikatakan pengobatan ilahiyah, dan begitu juga Arab Islamic medicine dan innovation introduced by Arab and Muslim scholars. Dan selanjutnya Greek, Persian, Indian, Chinese medicine, yang mana gabungan dengan Greco-Arabic dan Islamic medicine, dan akhirnya dikembangkan dalam Western medicine. Begitu juga ubat-ubat Yunani tip, pengobatan Yunani, dan traditional Arabic and Islamic medicine. Semuanya gabungan-gabungan yang mana ia menjadi complementary medicine ataupun alternative medicine. Seterusnya, kalau kita lihat seni perubatan Islam dipercayai telah diwahyukan pada Nabi Idris alaihi salam. This belief was accepted by many Muslim medical authorities and historian like Kifti 645 dan 1248, and Sa'id al-Andalusi, as well as by religious scholars including Al-Ghazali and Ibn Rushdi. The medical historian Al-Kifti 1428 CE, in the introduction of his Tarikh Hukama believed the art of medicine was originally revealed through prophet named Idris, identified as with Enoch. If this idea is accepted, then the essential outline of philosophical tradition of Islamic healing is illuminated by a revelation. Begitulah keadaannya obat-obat tradisional di dunia ini, di mana obat herba ada 3 istilah terkait dengan herba Indonesia ataupun yang berkhasiat ataupun herba-herba complementary ataupun alternatif. Inilah yang mana apabila bergabungan obat-obat tradisional dahulu dan sekarang. Begitu juga obat tradisional di dunia. Dikatakan bahawa pemakanan herbal yang utama tetaplah untuk obat tradisional. Jika membicarakan obat herba, ada 3 istilah yang terkait di dalamnya. Yang pertama, dalam obat tradisional ini ada obat asli, ada obat tradisional, ada obat bahan alamiah. Badan Kesihatan Dunia WHO mendefinisikan obat tradisional sebagai obat asli di suatu negara yang digunakan secara turun-menurun di negara itu dan negara lain. Itu dinamakan traditional medicine. Yakni, sekali lagi saya ulangi, obat asli di suatu negara ataupun tempat yang digunakan secara turun-menurun. Selanjutnya, obat tradisional harus menemui kriteria. Antara yang lain sudah digunakan sekurang-kurangnya minimal 3 generasi.
ataupun 3 kurun yang telah terbukti selamat, bersih dan bermanfaat. Itu di antara syarat-syarat yang diletakkan oleh WHO. Seterusnya, obat tradisional, penerimaan negara-negara di dunia mengikut WHO terhadap sistem pengobatan tradisional terbagi kepada 3 kelompok. Dikatakan bahawa yang pertama adalah inklusif, yang kedua adalah tolerance dan yang ketiga adalah integratif. Pengobatan tradisional pendekatan lebih holistik, penerimaan negara-negara di dunia terhadap sistem pengobatan tradisional beraneka ragam berdasar kepada kriteria yang dikeluarkan oleh WHO. Ada 3 sistem yang berlaku. Yang pertama, sistem integratif. Yang kedua, sistem inklusif. Dan yang ketiga adalah sistem toleran. Marilah kita ambil satu persatu. Yang pertama adalah sistem integratif. Menurut WHO, World Health Organization, negara sudah mengambil keperadaban. Negara yang sudah mengakui keberadaan obat tradisional tersebut seperti complementary atau traditional medicine, ini mendorong pemakaian obat tradisional di rumah sakit, lembaga penelitian dan begitu juga Darul Shifa. Terdapat aturan baku yang mengatur sistem produksi, regulasi dan pengawasan obat tradisional. Ketahuilah sahabat Islam, sahabat-sahabatku khazanah Islam, negara yang menganuti sistem ini adalah China, Korea, Vietnam, mengikut Dr. Margaret Chan, Director of WHO General 2013. Yang kedua adalah sistem inklusif. Tadi integratif, yang kedua sistem inklusif. Dikatakan bahawa obat tradisional sudah diakui tetapi belum diintegrasikan pada pelayanan kesihatan nasional ataupun konvensional. Sistem ini biasanya dianut di negara-negara maju seperti English, Jerman, Kanada ataupun Eropah, mengikut Dr. Margaret Chan, Director General of WHO 2013. Yang ketiga, sahabat-sahabat khazanah Islam, adalah sistem toleran. Negara yang masih menganut sistem pelayanan kesihatan konvensional tetapi kegunaan obat tradisional tidak dilarang. Sistem nilai saat ini paling dianuti oleh negara-negara di dunia. Populasi kerja WHO ataupun World Health Organization menyebutkan hampir 80% populasi penduduk Afrika menggunakan pengobatan tradisional dalam kehidupan mereka. Menurut Dr. Margaret Chan, Director General of WHO 2013. Dan obat tradisional dunia, apakah obat tradisional dunia? Angka ini juga berkembang di Asia dan di Amerika Latin. Di China, konsumsi herba untuk mengobati penyakit mencapai 30 hingga 50%. Di San Francisco, London dan Afrika Selatan, 75% daripada penderita HIV ataupun AIDS menggunakan pengobatan komplementari, yakni ubat-ubat herba. Begitu juga dalam hidupnya menggunakan obat tradisional. Jadi yang mana mereka akan menggunakan pengobatan komplementari lantaran medis tidak banyak dapat memberikan harapan untuk mengobat penyakit HIV. Di Germany sendiri, negara yang terkenal dengan tradisional ataupun tradisi homeopati, hampir 90% penduduk Jerman pernah menggunakan herbal
untuk tujuan pengubatan dalam kehidupan sehari-hari mereka. Seterusnya, menurut World Health Organization pada meeting 34 tahun 1991, WHO telah mengeluarkan satu garis panduan guidelines for the assessment of herbal medicine in recognition of the worldwide increasing popularity in the use of herbal-based preparation in both allopathic and traditional medicine. These guidelines represent criteria for the assessment of the safety, efficacy and quality of herbal-based medicine. Jadi inilah yang mana WHO telah merekomendasikan beberapa garis panduan dalam membuat kajian dan membuat assessment agar ubat-ubat tradisional dan komplementari ini mempunyai 3 perkara. Yang pertama safety, keselamatan. Yang kedua adalah efficacy, kejiatuan. Dan yang ketiga adalah quality of herbal-based medicine. These guidelines also call for the recognition that long-term traditional use of herbal-based products as presumption for safety unless contradicted by modern scientific research. Dikatakan garis panduan ini juga menyeru untuk membuat rekognisi untuk jangka masa panjang obat-ubat tradisional yang berdasarkan kepada produk herbal harus mempunyai presumpsi bahawa obat-ubat tradisional ini adalah selamat kecuali apabila ia bertentangan dengan kajian saintifik moden. Jadi inilah di antaranya herbal-based product. These guidelines also call for the recognition that long-term traditional use of herbal-based products as presumption of safety unless contradicted by modern scientific research, mengikut Saad dan Said dalam buku mereka 2011. Dan dikatakan juga at the 34th meeting in 1991 World Health Organization published a guideline for the assessment of herbal medicine in recognition of the worldwide increasing popularity in the use of herbal-based preparation in both allopathy and traditional medicine. Telah dikeluarkan beberapa garis panduan dalam assessment, pemantauan ubat-ubat herbal yang direkognisasikan oleh kerana peningkatan secara dunia ataupun peningkatan populariti secara dunia dengan penggunaan obat-obat herbal berdasarkan kepada persiapan pada duanya gabungan alopati dan obat-obat tradisional medicine. Dan selanjutnya, sahabat-sahabatku khazanah Islam, the World Health Organization WHO Medicine Strategy 2014 hingga 2023, di antara resolusinya dikatakan bahawa building knowledge base and formulating national policies. Maknanya perubatan-perubatan ini adalah berdasarkan pembinaan ilmu pengetahuan dan begitu juga pelaksanaan polisi-polisi nasional. Yang kedua, strengthening safety, quality and effectiveness through, dan begitu juga penguatan dari sudut keselamatan, kualiti dan keberkesanannya melalui peningkatan ataupun
peningkatan kesihatan secara universal yang mendapat liputan dengan gabungan antara the traditional dan complementary medicine services and self-health care. Maka seterusnya kita lihat, bukan itu sahaja. Di Indonesia sendiri begitu popular dengan obat-obat jamu. Apakah itu obat jamu? Obat jamu pada sebutannya adalah obat tradisional dari Indonesia. Belakangan ini sangat popular dengan sebutan herbal ataupun herbal. Jamu dibuat dari bahan-bahan alami, daripada akar-akar, kayu, daun-daun, pucuk-pucuk berupa bahagian dari tumbuhan seperti rimpang-rimpang, akar-akar daun-daun, kulit batang pokok ataupun buah. Ada juga menggunakan bahan-bahan dari tubuh haiwan seperti hempedu kambing ataupun hempedu unta. Jamu biasanya terasa pahit sehingga perlu ditambah madu untuk mengimbangi sebagaimana pemanis agar rasanya lebih enak dan mudah untuk dikonsumsi ataupun dimakan. Begitu juga obat-obat jamu dan tradisional Indonesia daripada nenek moyang kita memanfaatkan flora kekayaan alam itu dengan cerdas. Dikenal istilah jamu untuk ramuan dari tanaman obat. Jadi seorang tabib pengobatan tradisional meracik aneka jenis tanaman menjadi penawar bagi segala macam penyakit. Jamu berasal dari bahasa Jawa kuno ataupun jampi ataupun usodo yang dikatakan penyembuhan menggunakan ramuan dan begitu juga doa dan ruqyah. Pemanfaatan ramuan alam untuk pemakaian jamu di masa lalu bolehlah dilihat melalui peninggalan secara tulisan-tulisan di dalam kitab ataupun di catatan-catatan pada daun-daun lontaran ataupun ukiran batu dan relief canda dan seterusnya. Begitulah keadaan pendekatan perawatan tradisional Melayu. Kita mungkin telah mengenal jenis-jenis rawatan yang digunakan dalam obat tradisional Cina ataupun traditional Chinese medicine dan manfaat obat Ayurveda atau Ayurvedic, tetapi amalan kesihatan di antara golongan masyarakat penutur Melayu di serantau Asia Tenggara tidak banyak diketahui di dalam masyarakat mereka adalah di antara sebab dan puncanya kerana perkara ini tidak didokumentasikan. Maka apabila tidak didokumentasikan, lama kelamaan akan hilanglah. Sebab itu dokumentasi ilmu-ilmu perubatan adalah sangat-sangat penting. Maka begitulah keadaan sahabat-sahabatku khazanah Islam, bahawa pengobatan Nabi yang menggabung semua ilmu-ilmu pengobatan Greek, Parsi, Mesir, Cina dan India. Begitulah begitu kayanya yang mana kita dapat mengambil manfaat termasuklah pengobatan tradisional Melayu dan Indonesia. Maka marilah sama-sama insya-Allah kita sentiasa berusaha membuat kajian-kajian tentang sejarah perkembangan obat-obat herbal ataupun alamiah yang begitu kaya dalam pembendaharaan tamadun Islam. Amin ya rabbal alamin. Semoga insya-Allah kita akan bersambung pada episod yang ke-50 nanti pada minggu hadapan dengan izin Allah. Mari sama-sama kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga berjumpa sekali lagi.